capacité na ngana ona poka susu koluka susu ba msente déjà to koli déjà hein donc na yo kaka babeta ko bavandi lisanga pour que baluka musala o winner na éviter soki winner ngo za soki ni hein avec simplage yakana to sula mama yakana ko moyo loko kumana vandi sula kinke to fi bana vya difficulté hein kolia to zolia malunga te to mona kaka ba papi a mais on a papa winner achena kabushi babeta ozonga pa batata na bino oh tozonga nde no lo batiki biso tozonga nde na banjala to mona kaka ba papi a on a bongo yo plelo biso ba gagner oza a oh voyage baya non oh koko ndela bwe asepela to ebite ko est-ce que alimaki bazana simple chocho ngena nda pe ba banda kati alingi bicha bitata mona biso to beta wine ya ko na ta akena jelo akena jelo ko ndio sio koko za koko Bazati. Lazima baba ndio kwa kama mtasweke. Kwa kama mtasweke lelo winner lelo. Kwa baba ndio mtika na majenda bila. Biloko koko. Sasa ndio na winner hapo kwa bakate kwa sasa. Kwa sababu mkole zali. Baba na bila kuna baba ni bien. Mkole zali kwa sababu la koko. Ndio kana kwa tuko na lokana kwa tata. Koko. Oh zali. Hata baba songa. Ezali loka mkole. Ekolenga koko tika baba tele. Koko. Kama matoleo ya kiwandoza hao hebu ndio dirashima ko matini izala rapeti hao wanazote kuna bino hapa papa na mtu wa bauti kubenga hao ndio mama kama ndio ndio watu kubenga hao uko songa pala babengi mama bengi watu kubenga hao bauti kani bino ebele mikolo kwa zoli kwa kosa misala tika ka wini mama winner ya hata utawo sisi class rendez-vous na winner uko songa rendez-vous na mama tika ngana fana ngamu kwa so kipenda ngwa una rendez-vous na winner wasabo ya ngame winner wasabo ya ngame winner ya lokasika miko tala hapo ndio kwa bino peka kwa kwa bakati Ngama chapa après tout est quelque part vous à la calme ni blanche dans la calme ni kuna ngama na hivi sasa kocha pesa simate changu cha moso dambi na yeba tena kocha ngwa ni sema na simbelo lelo papa na kuku lelo na ebisi sana mumba yokotela kana kenda ka deja koko wale la kate wale la kate poto kozonga oseka kabiso ozonga na biso kepe kuna bebo ya uzibe bu Zala calme koko. Wapi papier na? Zala calme koko. okobunga kuna wakena ndio Koko. bakoko nanga baye bote kitanga ye kama pesa baone to babio pesa ta nyoso za pesa mama pesa Koko. pesa kama pesa koko na biza Mama ya pesa koko. Yo pesa koko. Pesa koko. Asika kabiso bashena winner. Pesa koko azwa. Koko zala les onyo seza yo koko. benga bapanga Zala les. obenga suga Yo funda biso no mesana. Obenga bango nyeni. Funda biso koko. solekili bumutena ba Koko lelo. Joyeux anniversaire. Koko lelo. Bani na mine mungu zebeli awo. Koko wasa biloko alia biso tozoya tokeza market. Foto luka ba biloko msusu koko. Biso tozoya. Botika kosala na mère ba calcul ya. Sima oza mbongo ko négliger te. Toki awa koko. Biso tozoya banda kolia na yo. ke bana simblash ya fuza na Talela ka epe pa zala partout ki ndaka zala ka so ndenge nini talela yi. Ko so biloko ba tuté o bozui e koki koko yoki. To cha professeur tozoya. D'accord. okuya ba mundu ndo baselo bakarto kita banda ka posa la banda ko dilani oh mbongo ka boy sonde twe balie basombe bakarto ba biscuit ba chocolat pesa mbongo mama wali mama mutekia Ngayo papa. mama longola mbongo awa awe za soki pe balo pasa soki combien mama ne kalikine sa ki combien Pesa ni 50 000. 50,000 longola mbongo awa o zo ntila ngabe tu ko tikala tokakoli te topesa okashe Kama ni kupanga na pesa. Nende kupanga na pesa. Kama ni na pesa. mama de gazi
Nyosomaka